أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. Foila cúrur mazé ziín añárar Rohingya báiyain Bangladecór refugee camp or mazé student báiyain asó ar alem ulama mackore dhaktor ókkol asó, bekkúnore cúkuriya adai gorír. Hás gorí de asé Háfez Ataullah zibá asé, híbar baabute student ókkole alhamdulillah abas tuillé de dahá zar, fottí uggúa student ore becá beci cúkuriya zanair Allar hañsé ar onorálla buliyaré dua, alem ulama mastor ókkol bekkúnolla buliyaré. Te de asé, aziya de asé 27 tarík, 9 mac, 2025, aziya din ibár mazé boitók goijjé de héçe de asé, hoiekkán hotá hoó giyé, cúrur mazé hotá hoiyé de asé, añárar koumor bútore zedún izzot ókkol asé, añárar izzotoré dóngco gorédde, híinor bodola lebolla buliyaré hotá ókkol hoiyé. Tarfore dusára lombor mazé hoiyé de, ziín báfibolla boitók goijjé de héçe lidar ókkol, zimmadar ókkol asé, híinoré de asé, honó hálotor mazé kini nofaribó, honó hálotor mazé hítararé thiañ diyaré, fucá diyaré, ze honókkan lalóc diyaré kini nofaribó, hén hoiyaré zibá Hozorot Moulana Sodullah sáb asé, híbaye de asé, sáf goríyaré kiliyar gorí buzái diyé. Aró hókkan hotá hoiyé de asé, insán hásiyote zodi fottí uggúa maincóre, fottí uggúa musolman koumoré, ze honó uggúa lidaror uore zodi golti óiye de óile, golti híyan de asé, tará boiçá boiyaré, cúndor gorí mocorar sáñte golti híyanoré buzí mani loibo buli acá goijjé. Te hás gorí de asé insán hásiyote golti ó, golti híyanoré zodi cúndor gorí boiyaré, te bade mocorar sáñte zodi golti óiye de, golti ziyán dahái de híyan zodi mani loiye de óile, honó hálotor mazé fitna fasad no óibo buli aró hoiyé. Ar ekkán hotá de asé, ziín añárar koum fañtafáñti forók goragori asé, honó hálotor mazé forók goragori no óibo, hén hoiyaré yó Moulana Sodullah sáfe hoiyé. Hás gorí de asé, ziín Moulana sáf, mastor sáf ókkol asó, onorá zendilla niki boitók goríyaré ham gorór, becá beci cúkuriya. Toi onorá ze asé, fottí ekkán hotár mazé becá beci cúndor laiggé, fottí ekkán hotá behétor bála laiggé, macállah. Ziín student ókkol asó, alhamdulillah, híine de asé, fottí uggúa maincé Háfez Ataullah sáb damot borokatuhum, Moulana Mustak sáb damot borokatuhum, híballa buliyaré abas tuillé, añárar mujahidor lidar híbare añára sai, añárar ARSAr lidar híine añárar Arkanolla, añárar decólla ham gorér hén hoiyaré, toi de asé añárar studentor torfóttun hoiyé. Toi de asé ar kissú de asé zedún party ókkol, zedún musolmanor guruf ókkol asé Rohingya koumor bútore, hédún guruf ói ettefak óiyaré zodi ham gorédde óile Arkanor mazé aró añárattú zoldittú zoldi zai fariyum hén hoiyaré hoiyé. Te de asé Moulana Sodullah sáfe ze asé fottí ekkán hotáre kiliyar kiliyar sáf sáf gorí buzái diyé, onorá sámnettún dekíle dekíba incállah. Te de asé añáttún hotágin fúni ar beci beci kúci laiggé. Te hás gorí de asé student ókkol beci cúndor gorí de asé hítara bota loiyaré, hotá loiyaré, añárar Háfez Ataullah sáb híballa buliyaré hotá ókkol tuli dóijje. Te híyanolla de asé beci beci kúci laiggé asóle. Te de asé arekkán hotá hoité saiyum de, ziín Arkanor mazé zaibolla buliyaré kucíc gorédde asé. Te de asé añárar zodi noli zaidde óile, añárar decór mazé zodi añárar zaga no didde óile, añárar zaga añára keéngorí loi di híyan, añárar gór añára keéngorí bañdí di híyan, añára dahái diyum hén hoiyaré Moulana Sodullah sáfe toi fura mojlisor mazé hoi diyé, fura mojlisor maincóre de asé zanai diyé. Alhamdulillah. Te de asé héçe de asé híyan mazé moulana ókkol asé, mastor ókkol, dhaktor ókkol, fottí ek dóronor awam báiyain ókkol asé, tará e fúinne. Te de asé añárar hotá óilde héndilla, añárar dec añárar, añárar Arkan añárar. Héçe zodi ar uggúa zodi báca manúic, báca Mog zodi aiyaré, báca military zodi aiyaré, zodi añárar koumor zagaré, sompottire zodi hári loito saádde óile, tuáñra no hén hoito saádde óile, te añárar din añára keéngorí lowa foré de, keéngorí añárar gór añára baindúm de, híyanore añára dahái diyum, hén hoiyaré de asé hoiyé. Te beci beci cúkuriya, aziyar hotá wa, aziyar 27 tarikor, ibá de asé onorá boiccó September mac ibár mazé boitók goijjó, beci beci cúkuriya, añárar koumor babute abas ókkol tuilló, alhamdulillah, Allaye zendilla niki onoráttun hotá hoibar accíl héndilla hoiyó, Allaye zeno kobul goré, incállah, fottí ekzone dua goríyum. Hotágin fúni ar de asé beci beci kúci laiggé. Te de asé onorá fottí ekzone dekíba de óibo, te añára ziín Bangladecór mazé ziín lidar banai, híine de asé beci cúndor cúndor hotá ókkol hoiyé, añára de asé din Islamoré muúntu diyaré, ar hókkoré muúntu diyaré, sóiyiré muúntu diyaré, fañtafáñti no gorí, forók no gorí aré, cúndor gorí ham goríyum hén hoiyaré zanaiyé. Te hás gorí de asé Arkanor mazé zedún freedom fighter ókkol asé, híinor dóilla gorí aré, onorá ar zedún party ókkol asó, híinoré de asé ARSAr torfóttun dawot diyé, toi onorá dawotoré kobul gorí aré, báiyor bát át mulakat gorí aré, Arkanoré azad goríbolla, Arkanoré musolmanor zobin abbar zendilla niki mosjid madarasa kúli raká accíl, héndilla gorí ar bolonda gorí ar azadi sáñte soli faribólla kucíc goró. Incállah, añára hom thaimor modde Arkanot zai fariyum. Te de asé, añára acá gorír ziín Bangladecór mazé yó ze báiyain dine ze mashkarator gine kucíc gorér, hé báiyain dinor kucíc ore Allaye kobul goré zeno. Ar de asé Arkanor mazé zedún mujahid ókkol, Arkanor mazé zedún fight goitto laimé de báiyain asé, hínoré Allaye tarár kamiyabi mazé raké fán sokcome yazinela raikké. Te héndilla fottí ekzone dua goríyum. Te Arkanor mazé dhoilla bodhoilla zedún group bóli añára bekkún group e ze zinti fari, musolmanor ducmon, military, te de asé AA, bagi, Mog bagi, híbare de asé dóngco goríbolla cesta goró. Te Allar modot tákile añárattún, Allaye añáráre kamiyab goríbo. Hás gorí de asé, incállah, Allaye toufik dile añárar decór mazé añára azadir sáñte táki fariyum. Te hás gorí de asé Bangladecóttun de asé kissú maa boináin Malaysia aibólla bóli hér laimmé de héndilla dahá zar. Onora farodde Malaysia no aiccó, incállah hom thaimor mazé Allaye kobul goijjé de óile, incállah añárar Arkanor mazé añára zai fariyum. Te hás gorí de asé Bangladecór mazé zedún kotala kotoli ór, Allar waste báiyore báiye kotol gorá bondo goró. Te de asé báiyore báiye bukor mazé ozaliyaré, sóiyi goríyaré Arkanolla ham goró. Incállah añára hom thaimor mazé kamiyab óiyum, hom thaimor mazé de asé añárar decór mazé zai fariyum. Ar foriyar decót ziín zuri zuri táki de asé añára, híine de asé, ar foriyar decót zuri zuri tána foribó, Arkanot zaiyaré, zar zar bíçat, zar zar farar mazé te zaiyaré gór ókkol bani faijjum, azadir sáñte táki faijjum, incállah, mosjid madarasa ókkolor mazé fuaindóre dini cíkka di fariyum. Te añár hotá óilde eddúr, añí Muhbis Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.